Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sining silessurekku iya engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, siruntukki fengeng ri channel Sukrianto Lau Al Makassar. Alhamdulillah, mudah-mudahan media ini bisa wedding mani makkeguna lao ri idi maneng, sehingga insyaallah mancajiwi passabareng nanaturungiki fammasena nennia barakka'na Puang Allah Ta'ala lao ri idi maneng. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, iye wennie, wenni Juma, tanggala 31, 2020. Dan sebentar lagi, kira-kira sekitar 2 jam lebih, lebih sedikit, kita memasuki tahun 2021. Nah, jadi cedde ladde mani wettunna, nappa mattekkaki ri taung 21, 2000 apa? 2021. Seddi asakkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba naweretta umuru malampe Puang Allah Ta'ala, alampereng sunge, sehingga pada engka mupi ritu rattewi ri tellae tahun 2021 Masehi. Ya. Engka toro kasi silessuretta, ya. Onnangnge engka seddi musibah kajajiang, kecelakaan maut, ya, mungkin akkattana ro melo jokka engka riaseng makkada, apa namanya itu, tahun baru. Tapi naikia Puang Allah Ta'ala, de' naloreng ero atanna untuk rattu ri tellae tahun 2021. Jadi, idi tau engkae mopa rattewi matu, insyaallah. Nasaba de' topa gaga jaminan makkada iratte matu tahun 2021. Nasaba 2 jappi, aja makkada 2 jang. Simenne togi. Wedding jaji simenne pi melo nattama 2021, takko engka parentana Puang Allah Ta'ala ri malakal maut untuk, aga senna, reddui nyawata. Ya, jadi seddi asukkurukeng maraja ri Puang Allah Ta'ala, matti narekko engka rattewi tahun 2021, nah, tafamegai baca alhamdulillah. Nennia aga parellu layala gurung ri alleccerenna tahun 2020 lecce ri tahun 2021, sitongenna iyewe taungnge cenniawi tautta idi sellengnge. Maksudna, perpindahan tahun ini bukan perpindahan tahun Islam. Nasaba iro tautta idi iyanaritu tahun, apa namanya, kalender Hijriyah, kalender Hijrah. Ya. Naikia syariat melo palettukekki. Iyaro melo palettukekki makkada parelluki makkalitutu. De' naweddikki lengah. De' naweddikki teddengngi ro farengngaratta ri Puang Allah Ta'ala. Aja kamana terlena ki rekeng ri anyameng-nyameng linoe, ri maroa'na kembang api, petasan-petasan di mana-mana, sehingga nasabari iyaro onnangngero nato takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, to pada sifarengngerang, wedding ammani, bara de' to takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba mabiasa ladde tu atanna Puang Allah Ta'ala takkalupawi ri Puang Allah Ta'ala ri gau engkana naonroi anyameng-nyamengeng. Ya, sipakaroa-roa, sipakario-rio, maderri takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko melo'ni malleppo iyaro ritella'e kembang api, petasan, maderri ladde takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Maka, untuk pakkeguna iye kajajiangnge, pakkeguna iye, sarekkuammengngi namakkiappalangi iye ritella'e momen-momen seperti ini, maka parellu yangngerang haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, engka nengka siwettu narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nariwayatkangi Imam Muslim, makkadawi, narekko engkawi tauwe, aga senna, lecce taung, ya, maksudnya keluar dari satu tahun ke tahun yang lain, maksudna bangsana narekko wennie, 2020, meloki messu pole ri tahun 2020, tamaki ri tahun 2021. Iya. Maka makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, parelluki makkaritutu. Iya. Karena ini adalah hati-hati terhadap fitnah demikian. Ya. Sehingga makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyako engka tau iro wettue tuli simata fakessing farengngeranna lao ri Puang Allah Ta'ala, pappadai narekko makkasuwing lao ri iyya. Ya. Kal ibadatu alayya. Ya, mappada naseng narekko makkasuwing lao ri iyya, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, bahkan naseng to panritata, tinrona lagi tauwe ri iyaro wettuero, engka tauwe pada bermaksiat, pada melakukan kemaksiatan. Tapi ada orang pada saat itu menggunakan untuk sengaja tidur, natungka rekeng lo matinro demi untuk menghindari bangsana iye semacam perkara-perkara seperti ini, maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pappada narekko makkasuwing lao ri iyya. Engka tau nattungka lokka matinro makkeda, "Ai, de' welo jokka iya ko lapangangnge misalna, nasaba magai iyaro kuro tauwe anu mai natajeng, ti iya maro patasanna naurusu." Sehingga maderri takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Maka makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niga appakeguna ri wettue. Iya. Namo lomi matinro narekko tujuanna makkeda uhindari iyaro semacam fitnah-fitnah seperti itu tadi. Maka makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pappada narekko makkasuwing lao ri iyya. Ya. Nasaba memang maderring iya ko iyaro melo ni lecce, misalna makkeda 2 mani menne, 3 mani menne, misalna melona lette taungnge tappa okkoniro maderri puncakna tauwe takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magawi iya menero nangngeranro makkeda, "Wih, 3 mani menne, 2 mani menne, 1 mani menne." Iya ko melo ni tama makkeda 5 detik lagi masuk jam 12.00 lewat 1 detik. Maka okkoniro te makkeda ladde takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba pada engkani tu nakkatenni aga senna pakkakkasa iya weddingnge patakkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Iya bangsana idi makkukue engka riaseng patasang, iyaro patasang pada aga senna. Iya. Pada limata loppona, nakkatenni rekeng melo napalleppo, sehingga maderringi tau takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Maka, silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala, parellu tangngarang adanna Nabitta, makkeda, narekko engka atanna Puang Allah Ta'ala wettuero, narattero kajajiang bangsana iyaro, narekko engkai untuk menghindari rekeng iyaro keadaan ada fitnah di situ, menghindari kemaksiatan-kemaksiatan, onrong atakkalupangengngi ri Puang Allah Ta'ala, nalokka matinro, namo naseng iyaro tinrona, pappadai narekko makkasuwing lao ri iyya. Nah, jadi, silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan iya wennia pada engka keritu talinga ri Puang Allah Ta'ala, de' naleppa parengngeratta ri Puang Allah Ta'ala. Yang jelas parelluki pina syukur ri Puang Allah Ta'ala. Ya, mudah-mudahan bertambah rasa syukur itu kepada Allah. Maka alhamdulillah, berterima kasih tahun 2021. Nawerekka ro alam pirasungeng Puang Allah Ta'ala. Napinrengi mopa umur Puang Allah Ta'ala. Sehingga alhamdulillah engka mopa sipakaroro sibawa keluargaku. Engka mopa sipakario rennu sibawa silessurekku. Naikia seddi kuncinna, seddi rumusna, aja nassabari ero sipakarennu-rennutta, sipakario rennutta, nassabari to pada takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Ya, bangsana ero nangngero, nasaba keadaan yang meminta, terkadang makkeda, nassabari itajenna ero 10 detik, 5 detik, 3 detik, 1 detik, pindah dari tahun itu, maderri tede namakkasamangngi tu, maderri takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Tappai miro tattumpu ri farengngeranna ero kuro makkeda, tamani tahun baru. Sehingga jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, parelluki pada manini, makkaritutu, sarekkoammengngi de' napakabiling-pilingki setangnge, de' napakabiling-pilingki iblis, sehingga nassabari iya keadaangnge nato pada takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Taddampengi sininna ada bicarakku, mammuare pada engka ritu iye upalettukaki makkeguna lao ri idi maneng, terutama ri alena to mabbicarai. Mammuare iya nennia keluargaku pribadi, weddingeng mani iya yolo mamalkangi, dan insya Allah mudah-mudahan kita semua bisa mengamalkan apa yang kita dengarkan barusan. Amin ya rabbal alamin. Makkoniro kapang, mammuare Puang Allah Ta'ala simata napaturungekki pammase nennia barakka'na lao ri maneng. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.